Lam kan arjan lapen lun kan arjan kabonda penta isi methang alun lam kepachan pon ang theklo. Lason si non ovekimia tuma hin pensatami karbi alam arjan lapen alun kan arjan kabonda hin pinnang an kachihung dunta dotanglo. Lason si ding a picture sa hin pen kedam tanga por pen methang alun kan kepachithang ponchi aphan pura isi kiching si alun kan arjan bonda ponlo. Bangso men laki biveji. Labangso biveji alun kan arjana long karbiang long along nong nam kachithang tlong cheparjan bangphu Princing lang lapen kira ning tipi atum pensi cheparjan ponlo. Bangso alun kan arjana long kilun pon abangphu abang philaki Ilyas B Tokbi lapen Manimka Kropi lapen Anparta lyrics lapen tunes Ilyas B Tokbi producer Alvinson Bay director Dilip Terang cameraman Sarmon Terang lapen Charlotte Terang lapen Anparta choreographer Priya Teronpi drone Rakesh Kilinga tumpensi un anpen chepadu ponrintilo. Labangso lun kan arjan akang thim kilang ponchi aphan YouTube along damra ding a pictures pu achinela long damlote longpot ikpo. News report Karbiang Long Live.